إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Okey, ini kisah kejadian Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Mungkin tidak ramai di antara kita yang mengetahui secara terperinci kejadiannya Nabi Adam alaihissalam. Jadi sukalah untuk saya kongsi menurut beberapa riwayat lah, jalur riwayat dalam kitab Bada' Zuhur itu yang menceritakan tentang kejadian Nabi Adam alaihissalam. Tapi saya insya-Allah share briefly je lah. Jadi disebutkan oleh Imam As-Sa'labi rahimahullah ta'ala dalam kitab beliau, ketika Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu menghendaki untuk mencipta Nabi Adam alaihissalam, Allah mewahyukan kepada bumi. Allah berfirman, inni khaliqu min adimika khalgan. Aku ini ingin menciptakan daripadamu, atau aku ingin menciptakan daripada permukaanmu, from your surfaces. Khalqan, satu makhluk, a creature. Itu sebablah kata ulama nama Nabi Adam itu derives from the word adimul ard, adim, maknanya surfaces of the earth, itu permukaan bumi. Itu datangnya daripada nama Nabi Adam lah, katanya macam itulah. Sebab Nabi Adam tu diciptakan daripada permukaan bumi. Jadi Allah Ta'ala bagi tahu kepada dunia, sebahagian akan taat dan sebahagian itu akan maksiat. Jadi faman ata'ani, barang siapa yang taat kepada aku, maka masuk syurga. Wa man asani, barang siapa yang bermaksiat, maka masuk neraka. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala mengutuskan Sayyidina Jibril alaihi salam dan untuk ke bumi untuk mengambil segenggam tanah, a handful of soil. Maka ketika Sayyidina Jibril itu datang kepada bumi untuk melaksanakan perintah Allah, maka bumi pula bersumpah ke atasnya. Kata bumi, waqalat inni a'udzu bi'izzatillahi allazi arsalaka an la ta'khudh minni syai'ah yakunu lin-nari fihi nasib. Iaitu aku ini, kata bumi, berlindung kepada keagungan Allah yang telah mengutusmu agar engkau tidak mengambil sesuatu dari aku yang akan menjadi bahagian neraka. Kan Allah Subhanahu Wa Taala sudah maklumkan kan tadi, sebahagian daripada mereka iaitu makhluk yang aku akan ciptakan, iaitu manusia lah, Nabi Adam, sebahagian akan ke syurga, sebahagian akan neraka. Jadi kata bumi, aku tak nak jadi bahagian neraka kerana perbuatan mereka lah, lebih kurang macam itulah kan, untuk senang faham. Jadi Sayyidina Jibril pun kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bagi tahu, ya wahai Tuhan, bumi telah berlindung kepadamu. Aku merasa segan untuk mengambil sesuatu darinya sebab bumi itu bersumpah dengan nama Allah kan, dengan keagungan Allah. Jadi kemudian Allah SWT mengirimkan Sayyidina Mikail, malaikat Mikail pula untuk melaksanakan tugasan tersebut. Tapi hasilnya sama. Bumi sumpah ke atasnya. Jadi akhir sekali Allah SWT mengirimkan Sayyidina Israel, Malakul Maut alaihissalam. Ketika tu Sayyidina Israel belum jadi Malakul Maut tau. Belum ada tugas malaikat mencabut nyawa. Belum ada lagi. Jadi Allah Ta'ala pun utuskan Sayyidina Israel. Sayyidina Israel pun turun ke bumi untuk mengambil. Tapi ketika Sayyidina Israel datang tu Sayyidina Israel ni fierce lah. Sayyidina Israel tu fierce. Jadi dia turun ke bumi dia menggertak dengan serangan. Fierce. Jadi bersama dengan Sayyidina Israel ni, si bumi ni bergoncang keras. Dia tremble lah. Ni kan fierce lah kan. Sayyidina Israel pun terus mengulurkan tangan kepadanya. Jadi akhirnya bumi pun bersumpah juga kepada Sayyidina Israel, mengatakan seperti mana yang dikatakan kepada Jibril dan Mikail alaihissalam. Jadi Sayyidina Israel pun berkata kepada bumi, perintah Allah itu lebih baik daripada sumpahmu. Macam itu. Jadi Sayyidina Israel tidak kembali kepada Allah. Lantas laksanakan perintah Allah kat situ juga. Tapi kita salah faham, yang kita kata malaikat Jibril tak ikut perintah Allah ke? Tidak, mereka laksanakan perintah Allah. Cuma kerana sumpahnya bumi dengan nama Allah, maka mereka itu kembali kepada Allah kan, untuk macam tanya dulu ke macam mana lah kan. Tapi Sayyidina Israel tidak. Dia terus kata, tak, Allah punya perintah tu aula, lebih aku harus taat daripada permintaan kau lah.
Jadi dia ambil, Sayyidina Israel pun tanpa membuang masa, tanpa melengah lagi, mengambil segenggam tanah dari 4 penjuru, from 4 corners of the earth, a handful of soil. Dan from semua permukaan, from all the surfaces of the earth, yang kuningnya, yang putihnya, yang merahnya, from all the colours lah, of the earth. Dari tanah datarnya, from the plains, dari pergunungan, the mountain range, dari daerah tinggi, daerah rendah, from the highlands and the lowlands, senang kata from all parts of the earth lah kan, segenggam tanah. Bawa ke hadapan Allah Ta'ala. Jadi Allah berfirman kepada Sayyidina Israel. Allah berfirman, kenapa engkau tidak mengkabulkan padahal bumi itu telah bersumpah kepadamu atas nama aku kan? Kenapa kau tak sahut permintaan dia? Tak seperti Sayyidina Jibril dan Sayyidina Mikail. Jadi kata Sayyidina Israel alaihissalam, wahai Tuhan, perintahmu tu kau punya commandment tu lebih wajib ditaati. It is incumbent for me to obey your orders. Dan ketakutan kepadamu tu lebih besar. I fear you more than what the earth, from the bumi ke nak sumpah ke apa nak, I fear you ya Allah, because whatever you command I have to do. Macam itulah kan. Jadi atas jawapan tersebut Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, kalau demikian engkau aku jadikan, aku lantik sebagai malakul maut, pencabut roh makhluk. Jadi pada kisah inilah, from the incident bermulalah tugasan angel of death lah, malakul maut. Hatta disebutkan sebagai riwayat tu, Allah SWT berfirman kepada malaikat maut, aku lantik engkau jadi malaikat maut sebab you have very little compassion. Allahu Akbar. Little compassion, sikit belas kasih engkau tu. Jadi engkau tu cabut nyawa kan. Jadi tugas untuk mencabut nyawa makhluk-makhluk Allah lah. Jadi adalah riwayat lain juga ada tambah di situ, maksudnya Sayyidina Israel kata, kalau engkau beri aku tugas begini, maka makhluk engkau akan benci aku. Pasal kita ni kan semua tak suka mati, betul tak? Nak berpisah dengan dunia, dengan orang yang kita cintai, kita tak suka. Jadi malaikat maut kata, nanti diorang tak akan suka aku sebab diorang akan mati kan. Aku nak kena cabut nyawa, aku pula yang kena do that job kan. Tapi Allah Ta'ala kata, I will create the means, the causes of death, sebab lah. Kan? Sebab yang mematikan secara hakikat Allah. Malaikat maut tak boleh sesuka hati kan mematikan orang, maknanya dengan perintah Allah. Jadi Allah Ta'ala kata, aku akan create causes of death, macam penyakit ke, accident ke kan, lemas, terbakar dan sebagainya, sebab jadi mereka tidak akan membenci kau. Lebih kurang itulah kisah Sayyidina Israel alaihissalam jadi malaikat maut. Jadi seterusnya Allah pun berfirman, Allah Ta'ala berfirman, kemudian Allah kemudian bumi itu menjadi sedih, menangis, sebab sebahagian daripadanya itu telah diambil oleh malakul maut. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala pun berfirman kepada bumi, wahwa qauluhu ta'ala fi kitabil aziz, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum minha nukhrijukum taratan ukhra. Yang bermaksud dan dari bumilah tanah itu, maksudnya tanah lah, dari bumi tanah itulah kami menjadikan kamu, yakni manusia, dan kepadanya kami akan mengembalikan kamu. Kan kalau kita mati ditimbus dengan bumi lah, maksudnya dengan tanah kan, di dalam kubur. Dan daripadanya lah, from the earth, kami akan mengeluarkan kamu pada kali yang lain. We will resurrect you for the second time, which is in the yawm al-akhir lah, in the day of resurrection. Surah Taha ayat 55. Jadi kemudian Allah Ta'ala pun menyuruh Sayyidina Israel untuk meletakkan segenggam tanah, a handful of soil tu, yang telah beliau ambil itu di pintu syurga. Setelah genggaman itu diletakkan, Allah pun menyuruhkan kepada malaikat Ridwan alaihissalam, khazanatul jannah, juru kunci syurga, untuk mengadunnya dengan ma'ut tasnim. Untuk knead the earth lah, the soil tu, knead the soil with ma'ut tasnim, air keselamatan daripada dalam syurga kan. Lalu Allah pun menyuruh malaikat Jibril untuk membawa genggaman yang putih, the white soil lah, yang merupakan jantung bumi, the heart of the earth. Dari genggaman putih tersebutlah diciptakan para nabi alaihim
wa 'alan nabiyina afdhalus salati wat taslim. Jadi para nabi itu daripada genggaman yang putih. Kemudian dia mencampur tanah tersebut, kemudian it was mixed with water, sehingga tanah itu menjadi adunan tanah yang besar. It becomes a bigger dough lah, bigger soil, kan. Kan ada campur dengan air jadi lagi besar. Jadi apa ni, seterusnya setelah tanah itu lanjutan setelah tanah itu diadun, it was mixed, dibiarkan, it was left aside, it was put aside for 40 years, sehingga menjadi tanah yang liat, lazibah, tanah yang liat, wet clay atau wet mud. Kemudian dibiarkan lagi, it was put aside for another 40 years, hatta sarat salsalan kal fakhar, seperti dalam surah Ar-Rahman kan ada sebut. Kemudian daripada tanah yang liat itu jadi pula the next process jadi tanah yang kering, like a clay, a mold. Kemudian dijadikan daripada tanah tersebut lepas jadi dry clay kan, dari tanah kering tu dibentukkan dia, it was formed, ada structure. Itu dah the process of beginning lah, the beginning process of Nabi Allah Adam alaihi salam. Jasad itu dilemparkan ke jalan malaikat yang suka dipakai mereka naik dan turun, kan. Lepas tu dibiarkan kemudian dibiarkan lagi selama 40 tahun. Tengok masya-Allah, terbuang dalam keadaan apa, dibiarkan lagi selama 40 tahun. Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz, hal ata 'alal insani hinun minad dahr lam yakun syai'an madhkura. Seperti dalam surah Al-Insan ayat pertama, yang Allah berfirman, bukankah telah datang atas manusia itu satu waktu dari masa, sedangkan dia ketika itu belum merupakan sesuatu yang dapat disebut. Jadi kata Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, al-hin itu bermaksud arba'una sana. Itulah yang bermaksud dengan 40 tahun itulah. Tidak ada apa, roh tak ada, apa tak ada. Jadi just a form and structure ni. Bare form and structure. Just like that. Tengok itu pasal prosesnya manusia tu sungguh terperinci, sungguh amazing lah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman kan dalam surah Al-Insan, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, telah kami menciptakan manusia itu the best form, the best creation tu manusia. Walaqad karramna bani Adam, telah kami memuliakan anak-anak Adam. We have muliakan lah kan, honor the sons of Adam, the human creation. Sebab kalau ciptaan yang lain tu semua kan macam apa, dalam Al-Quran kan, hari pertama, hari kedua, hari ketiga, hari keempat, hari kelima itu just like that lah, kun fayakun khalas kan, jadi maka jadilah. Tapi kalau manusia ni dia ada dia punya steps. Allah Ta'ala tu kan Masya Allah tabarakallah. Tu sebab dalam ada satu Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma ada menyebut 3 perkara tu yang Allah Ta'ala menjadikan dengan tangannya sendiri. Maksud tangan ni kita tak boleh kata tangan Allah tu dengan hands lah kan, physical hands, tak boleh. Maksudnya kekuasaannya lah. Ada kemuliaan, as a sense, it shows there's honor lah in that thing kan. Kita ni mulia sebagai anak Adam. Jadi kemudian Imam Sa'lawi lanjut, Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu mengadunkan tanahnya, the soil of Sayyidina Adam tu, dihujani ke atasnya dengan awan kebingungan dan kesedihan. It was rain upon it. That form, that structure, kan, that clay lah, yang Nabi Adam AS tu, was rain upon it with the clouds of worries and sadness for 40 years. Kemudian, after that, dihujani ke atasnya dengan surur wal farah, iaitu dengan awan kebahagiaan dan kesukaan untuk setahun saja. Itulah kerana ada syair, orang ulama dulu ada tulis syair, mereka kata apa perkaranya yang akan lebih menakjubkan daripada ini. Seandainya engkau memikirkan perputaran zaman, if you were to reflect, to think about it, the circles of life lah kan, the wheels of life kan dan sebagainya, kejadian-kejadian yang membahagiakan hanya ditimbang dengan satu timbangan. Everything that is
regards to happiness and joy kan. It is weighed with one scale. Sementara bencana itu ditakar dengan dua takaran, and all the calamities it is weighed upon two scale lah, macam itu. Tapi itulah kan, kita bahagia, derita, susah, senang ni semua, it is subjective lah, it's how we perceive it lah kan. Sebab ada orang tu kalau susah tu pasal apa, tak ada duit, tak ada kereta mewah, tak ada rumah besar tu, susah lah kan. Tak ada comfort, tak ada apa, butler ke apa, aku ni kira poor lah, malu lah, susah. Dan tidak ada orang tidak perceive happiness tu dengan apa, walaupun sedikit lah kan, tapi tidak berhutang, tidak ada apa, tidak berhutang, tidak menyusahkan orang, dapat tanggung ahli keluarga, dapat tanggung diri sendiri, dapat melaksanakan perintah Allah, dapat mengisikan masa-masanya dengan apa yang Allah redai kan. Menghadiri majlis ilmu ada kan, macam itu. Hatta dengan kezuhudannya tu, dia rasa happy. Allah Ta'ala yang meletakkan kebahagiaan tu dalam hatinya, kesenangan tu dalam jiwanya kan. Jadi yalah, masing-masing lah kan, masing-masing orang tu ada cara pemikirannya lah. Tapi walhasil begitulah kan, kitab tu 40 tahun hujan kerisauan, kegundahan, dan lagi 1 tahun je dengan kesenangan. Lantas itulah kita dapat kaitkan dengan hidup kita kan. Macam itu kita punya nature it is in our nature lah. That's why ni dunia darul bala. Dunia ini adalah tempat cobaan. Tapi dia mazratul akhirah. Dia adalah ladang, fields of untuk kita punya akhirah tu. Because kita punya matlamat is akhirah. Kan? So, dunia sijnul mu'minin. Sijnul mu'minin wa jannatul kafirin. Dunia ni adalah penjara, prison for the mu'min, and heaven for the non-believers. Seperti dalam hadis Nabi SAW. Okay. Dalam Sahih Tirmizi, Sahih Imam Al-Tirmizi, yang mana sanadnya tu balik kepada Rasulullah SAW. Rasulullah SAW bersabda bahawasanya Allah Ta'ala menciptakan Nabi Adam itu dengan tangannya, yang kita maksudnya kudrah lah, kekuasaannya lah kan, bukan tangannya tapi kekuasaannya tu, daripada segenggam tanah, from a handful of soil, which he took from all the earth, from the plains and the mountains, the black, the white and red soil lah, dengan berbagai warna, jenis warna tanah tu, jadilah berbagai bangsa dan masyarakat dan kita ada sekarang ni lah kan, anak cucunya tu semua bagi kabilah dan sebagainya. Jadi, so his descendants becomes of the colours of the earth. Jadi, Sayyidina Abdullah bin Salam pun bertanya kepada Rasulullah. Dia kata, macam mana Allah Ta'ala menciptakan Adam? Jadi, kata Rasulullah SAW, Allah Ta'ala itu menciptakan kepala Nabi Adam itu, his head and his forehead dan dahinya itu, daripada tanah Kaabah. Dan dadanya dan belakangnya, his chest and back, from Baitul Maqdis, Jerusalem. Dan pehanya itu daripada tanah Yaman. Dan kakinya itu daripada tanah Mesir, Egypt. Dan his feet, tapak kakinya itu, daripada tanah Hijaz. Dan tangan kanannya itu from the earth of the east, daripada tanahnya Mashriq, iaitu tanah timur. Dan left hand itu from the earth of the west, daripada tanah Maghrib, from the west lah, tanah barat. Jadi kemudian Allah Ta'ala itu laid him down at the gate of the garden, iaitu dilintangkan Nabi Adam itu di pagar syurga, di pintu syurga tu, yang mana para malaikat Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu melintas lalu, dia pass by lah, tengok ni malaikat itu kan ahlus samawat, mereka itu orang-orang masyarakat langit kan, di syurga dan sebagainya, di setiap lapis langit itu para malaikat itu mereka menghuni di situ. That is their place, their homeland kan, macam itu. That is where they stay lah. Jadi tengok ni creature ni first time baru dijadikan kan, tak pernah ada sebelum ni. So they marvel at the beauty. Diorang macam amazed, ajib ni, cantik, lawa, bukan main punya, hebat lah ini creation kan, daripada bentuknya, tingginya, his tall stature kan, semua tall stature semua, macam really amazing, stands out lah. Jadi tak pernah lihat. Lepas tu si iblis ni pula, masa tu boleh jadi iblis lah, Azazel kan, lalu tengok dia ni,
Dia kata, di dalam hati dia cakap lah, untuk apa dia jadikan ni makhluk ni untuk apa dijadikan? For what purpose were you created? Dia kata kepada lembaga tu lah, that figure. Dia cakap dengan diri dia. Kemudian dia tepuk, he struck him, which is Nabi Adam yang masa tu dalam figure gitu kan, with his hand. Dia tepuk lembaga tu lah, lembaga Nabi Adam. And behold, it was hollow. Dia adalah lapang, kosong, dalamnya kosong. Kemudian dia masuk dalam mulutnya Nabi Adam, kurang hajar main masuk je. Dia masuk dalam mulutnya Nabi Adam, kemudian dia keluar dekat belakang, out of his rear, the rear of Sayyidina Adam. So he said to his companions lah, dia cakap dengan kawan-kawan dia daripada para malaikat, sebab Azazel ni iaitu iblis, sebelum jadi iblis, dia Azazel ni, dia ni adalah commander, pegawai daripada kalangan para malaikat. Ada cerita panjang lah, kita buat cerita pasal iblis tu dekat video lain, panjang sangat nanti. Jadi dia cakap dengan kawan-kawan dia daripada kalangan malaikat, dia kata, ini creature ni makhluk ni, lembaga ni, kosong tau, hollow. Dia tak firm, dia tak mantap, does not hold together. Maknanya dia pandang remeh tau. Kan, itu dalam Quran kan ada dialog antara iblis dengan Allah Ta'ala. Dia kata, ini manusia daripada tanah, aku daripada api. Jadi daripada kejadian Nabi Adam tu belum masuk roh lagi, belum lagi masih lagi pre-creation tu, dia dah macam sombong. Physically tu dia hina Nabi Adam. Dia kata, ini dah hollow, tak hold together, tak mantap. Kita kau macam malaikat tu daripada cahaya, kan, si iblis tu dia rasa daripada api, konon mantap lah tu. Mantul lah konon kan. Jadi dia pun cakap macam itulah. Jadi kemudian dia kata kepada malaikat, korang bagi tahu akulah, kalaulah ini makhluk ni yang depan mata kita ni, iaitu Nabi Adam ni yang masih tengah pre-creation ni, dimuliakan, preferred, dipilih daripada kita, apa korang nak buat? Dia kata para malaikat, apa saja perintah Allah kita akan taat, kita tak akan bantah. Jadi kata si iblis ni, kalaulah demi Allah, dia kata, kalaulah ini makhluk ni dipilih daripada aku, if he is preferred over me, I will rebel against him. Tengok tu dia punya cakap tu. Padahal dia belum lagi Allah suruh sujud lagi ni. Ni kira belum lagi, belum sampai masa tu. Dia dah cakap macam itu. Aku akan rebel, aku akan memberontak ke atasnya. Tapi kalau Allah Ta'ala pilih aku daripada dia, if I am preferred over him, I will destroy him, kata Iblis alaihi la'natullah. For so he said, Allah Ta'ala berfirmankan dalam surah Al-Baqarah tu, I know what things you reveal and what things you are hiding. Itu menurut turutan daripada ayat yang Allah Ta'ala katakan, ini ja'ilun fil ardi khalifah, aku akan jadikan vicegerent, ambassador, pengganti di dalam bumi. Kemudian malaikat kata adakah kau akan menjadikan satu makhluk yang akan menumpahkan darah, melakukan kerosakan di dalam bumi? Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman aku mengetahui apa yang tidak engkau mengetahui. So maksudnya apa? Iaitu ketaatannya para malaikat, yang malaikat pada ketika itu tunjuk, menzahirkan, when the angels display their obedience, and the disobedience which Iblis concealed, kemaksiatan, kedurhakaannya si Iblis yang dicuba tutup itulah. Tapi Allah tu maha mengetahui, mana boleh tutup, mana boleh rahsiakan, kan, Allah tahu, kan, dan sebagainya. Jadi lebih kurang tentang kisah Nabi Adam itu, kisah awal. Ini kita nanti insyaAllah ada part 2 lah, tentang macam mana nanti roh tu dimasukkan dalam Nabi Adam, dan kemudian seterusnya lah sampai kepada kejadian Siti Hawa, dan nanti kita akan share lah insyaAllah ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam bis-shawab.